Ал Гонконгта 118 қабатты ғимараттың 82 қабатына сатымен жүгіріп шығудан халықаралық сайыс өтті. Бұл Гонконгтағы ең биік, ал әлемдегі үшінші зәулім ғимарат. Жарыс әйелдер мен әйелдер арасында жекелей өтті, екі санат бойынша да австралиялық желі аяқтар алдына жан салмай топ жарды. Олар мұндай жетістікке жету үшін жыл бойы тау басына жүгіріп шығып, аямай тер төккендерін айтады. Зәулім үйлерге жүгіріп шығу додасы биыл 5-ші рет өтті. Осы жылы биікке қарай жүгіретін желі аяқтар Нью-Йорктегі 103 қабатты Empire State Building мен Тайвань астанасындағы 101 қабатты Тайвань 101 ғимараттарына шыққан болатын.